Ze honó uggwá musolmanor morotfuaye zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mala fua yáto duwá mala fuare fali kuli zodi hóorot diyé de óile, ki hoiyé de? Tinnúa yáto duwá mala fuare hábai robai, córiyot mutabek solai zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor maze añí loi, maiyafuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfua mela fuaye perecan no ói. Mela fua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwá ba tinnúa mela fuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor maze mela fuar baf loi añí pegambor loi en óiyum. Ekka pegambor hísabe ekkena gorí kuthá ekkán ek tala usul táibo. No buzó né ki de? Mela fuar baf yá ekka tam lama tala táibo. Ó ekka boddi ar mela fuar baf. Hotá buzón né ze? Mela fua ede nammu hala no goris. Kal kiyamot duniya yanottún bekkúnottú zoó foribó. Foribó né ze? Foribó né? Niki no foribó? Hozorot Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora waz no fúno né ze? Kobor hoódde Hozorot Abu Zar Gefari, أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Mora foribó né, koborot za foribó né? Ó murobbi, koborot zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né? No mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar koborstanor endagát tola lagai de, ar aiccé na, ó fut. Óiyo né? No mate zuwa. Zodi koboror maze zodi fiça no háito mone óile, Allar pegambor hoiyé de ín gora foribó ki no foribó? Foribó né de? Kobor hoiyé de íba buijja, íba nobizzer fua, íba Sakki farar dhoóñr manúic, íba bor farar rukata, ó baade kessú no manibo. Allar pegambor zer fua, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha, hon Fatema hoibar no ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam te duijja thaimot cúndor gorí fúinno zano, Hozorote Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hozorote pegambor yar agottún, Fatemare zaibar agottún, góttun eile giyé goi, pegamborottún búk laiggé de, beci duk gorí dormo yián, aikká mondu bosi dom foóñiccé de. Óine ze duk faiyé né dormo yián, pegambor Huda Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hóndokor maze, beçor maze fattór bainné, bainné né ze, fet uzu gorí no faredde búkke, pegambore fattór bainné de, moidane Hóndokot zai, hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Hoçé ze Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahzab hoó, alem ókkole buzé, onorattú buzíbar dorhar noó. Gozuwaye Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jabere zai aste gorí Rosulore dhahailo, Rosulullah sáhaba keram beggún fati anilo. Jaber to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hánare zane beggún buccailo. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ze hánare cót zone háito. Islam dormo onorare ete mucre buzó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bainné aró, hoór ze, sallallahu alaihi wasallam no hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bainné Islam dormo ekka hoddí ammaze foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fari aró Ó accá, ói giyé goi de, góttun eri aró, góttun eri, hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhebil gar, gator fuaigga, Hozorote Abu Bakkar Siddik, saádde obazi ókkol rastar mazé tiyai roiyé. Ya Aba Bakkar, ó Abu Bakkar, tui kiyólla rastar mazé tiyai roiyós? Ya Rosulallah, búk laiggé de rastar mazé tiyai roiyí de ya. Etún mazé pegambor Abu Bakkaror fúañti roiyé, hoddúr zaiba de Umore tiyai roiyé, Umar eéngorí kiyólla tiyai roiyós? Ya Rosulallah, ze size onore góttun elaiye, size iyáre more góttun elaiye. Hotá gom gorí buijjó de ya? Moksolot foóñsiba goi de ekká duróttun, añs ekká duróttun loile, hotá buzí faron né de, medikká hoi tuccá di zuwa. Alu gula ekká bec no goríbo de, noile murubbi sáb. Tará tin zon zaiba de Hozorote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot zai goillé goi. Dhak marer, e góror mazé Abu Ayyub Ansari asé né? Bibiye hoódde, ya Rosulallah, Abu Ayyub Ansari nai, ghar wala mojud nahi hai. Etún mazé bibiye hoódde, ya Rosulallah, ghar wala nahi hai, ghar wali to mojud hai. Ghar wala no táile honnúa óile asé? Ghar wali asé. En hoi baade Rosulore thánda faní hábai, sóol uggwá dogarai, ruthi loi aró gusto loi hábai. Pegambore ruthi dó gusto Hozorote Fatemalla di fiçaiye. No buzó né ki? Hozorote bibi Fatema rodiyallahu taala anhar górot zai foóñsir goi. Baf zadde bái hóbor fai aró hoódde, ó baba, bar kule ekkán agori diyo na, tuáñr saddor gán ekkán melam mari do na. Ki hoiyé? Decgán sári tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila. Abbu, one bar kule tágo, one saddor gán ekká melam mari do. No buzó né ki de? Etún mazé saddor melam mari diye abbu ela golo gái. Abba, góror mazé hoor accíl de yián, hosor óiye bóle dudi yón, hoor nai de etolla góror mazé boi roiyum de yián. Ki nai de bóle de? Ó, raze Atikka, ide kurban uggwá hoor di no faille, añárar beçi ainde to ekkuare 12 bosór tobba abile. Bagene ze, ki beça uggwá roiyum de. Añí bana onor goi, añár goi hoó. Ki maiyafuaindor adot. Ebbe zindigi bór e beça tíya ebbe hoor ebbe baf marot diye fán gorí, hóde beça ibá to zindigi bór ek gura hoor no failum de diya. Hozorote bibi Fatema, ó ekka boddiyar maiyafuainde fúnor no hono beki giyé hono óibo. Asé né de maiyafuain? Ekka boddiyar musolmanor maiyafuain. Tor jonnotor sordar óibo de Hozorote Fatema. Ibar gótona fún. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha hoor nai de bafor saddor berai baade, ai baade bafor muntu mosollat boiccí. Etún mazé bafor hoódde, abbu, onor zamai Ali góror mazé nai, añí góror mazé boi roi de hoor nai de etolla. Etún mazé bafe hoódde, ó salla Fatema, mosolla uthá. Ó ze Fatema, ki tul? Mosolla tul. Mosolla tulibar fúañti fúañti mosollar tole cúnar dó cáñdi ókkol sal maijja. No buzó né ki de? Hozorote Fatemar hoódde, ó ze Fatema, tottú zodi mone hoódde cúna yián nil loi faribi, zodi mone no hoódde óile tor bafor dóilla gurbot nil gorí faribi. Ken Fatema? Etún mazé hoódde, abbu, añáttu cúna yián nilor dorhar nai bóli ói juab dibe. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ken nekkar maiyafua só, ekka ken nekkar ne beci nekkar ze. Hozorote Fatema zettót mazé moidane mahácorot manúic ibáre maf gorí diyé, lekin sáza yián asé, leká asé, honó zagat zai foóñsibo goi, etún mazé Hozorote Jibril dhak maribo, Pul Sorator gañçor mazé. Hozorot Fatema Pul Sorat far óibar thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam zai foóñsibo goi, يا معشر الأنبياء، يا أولياء، يا علماء. Ó ulamaye keramor jamaat ól, abdal ólor jamaat ól, kutub ólor jamaat ól, nobi ólor jamaat ól. Kiyamot foijjonto ekzone ekzonor muhabbot goribo. Bekkún Muhammador Cúnar decgán sári tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila. Allar zate pake duniyare banaiye lota. Allar zate pake Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zeén gorí tarif goijje, héen gorí kiyamot foijjonto honike Rosulor tarif no goribo. Muhammador maana, Ahammador maana, Allar zate pake Duniyare banaiyóre ta duniya báñga foijjonto tuñí Muhammode añár zeén gorí taarif goríba, ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, duniya báñga foijjonto honíkka eén gorí taarif no goríbo. Tóile Rosul Allar nozdik ekka ekka dami né beci dami de? Hé, uggwá dami maincé Mokkar mazé 13 bosór, Modinat zai aró 10 bosór, eén gorí waz dua hoói, manúic ókkole no mane de, yián niki Rosulor hosúri, niki maincór hosúri de? Aró hoilé buzí faribá. Añára sóde ekkán bóle zaga, yiánottú uggwá uth biyari Mokkar mazé uth beci dói. Óra ki no bái? Mokkar mazé ki beci dói accíl de? Beci dói taimman failla, montóre kúle ki beci dói accíl de? Kurbainna goru beci dói accíl de. Añára tola manúic íba Mokkar mazé uth beci dói accíl. Mokkar mazé uth beci dói accíl. Mokkar mazé boro goddar, Mokkar boro dami, Mokkar boro maru, honnú accíl de? Abu Jahal, Abu Jahal no niki de? Tarettór goddar, tarettór dami. Mokkar mazé kiyé no accíl? Allar nobiye bóle de, háñt mottó tar góror mazé tare ki goittó ki? Dawot dito ki? Homot tobe, háñt mottó añára honó uggwá maincóre nomás foribálla duibar tinbar daháiye de asé né de? Allar nobi zaibar iccat foribálla Abu Jahal fotór mazé gara gorí di, óttorke siri dil keén goríbálla luwa, foribálla bóle. Rosulore barai loite faijje, izzot gorér duwa. E tunar mazé hone fori giyé goi, tar garar mazé te fori giyé. Abu Jahal uth bekkún kini loi félaiye, hattú kinne de. No buzón niki hotá? Uth biyari íba hon decór? Añára sóde decór uth biyari zettór mazé Mokkar mazé uth beci dói accíl. Mokkar boro goddar, Mokkar mazé boro dami accíl Abu Jahal uth bekkún kini loi félaiye. Uth bekkún kini bade añára sola manúic íbare hoódde, "Ó bái, ek mac bade tuáñre thiañ diyum, yáto ek háfta bade thiañ diyum." Uth baikka loi de zuwa, nogot loiye de no. Hodin bade dibo hoiye de? Ek háfta bade thiañlla aito hoiye. Ek háfta bade zettór mazé thiañlla aito hoiye. Hode añí taile aijjó thiañ foicá mutain gorí no farom, muhaiya gorí no farom. Ene na, na bóle kitabot leké de, dui tin mottó giyói. Ettór mazé gono gono za cúru óiye. Ettór mazé añára zara manúic ore hoódde, e Mokkar zominor mazé añí Abu Jahal ttún thiañ bade honó beçir fua nai. Ar fas zodi thiañ mai tore, tore baki ar aste luba gorí di félai. Yá tattú ki asé zuwa? Hókumot asé. Man naik loi no fare, decór hákem loi no fare buli hoór te Mokkar ki zuwa? Raza, tare boro saza dibo de yián te hoi no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar mazé duk ókkol bec dil dóre Abu Jahal boro duk dóri zaibo. Yahá tak añára fúinno, Rosulor matár uore uçór foñsa zura tuli di, Allar nobi sóidattún uçí no fare. Ettór mazé Abdullah bin Masud hoódde, mui yó hoódde mosjide haramor bútore asóm. Hoódde Allar nobir matár uore uçór zura tuli di, pegambor sóidattún hoódde uçí no fare. Ettór mazé hoódde, dóri dóri Hozrot Fatema ziba hoilla zera zer fua accíl, Mokkar mazé Rosulore mariyé suriya no accíl. Azi gile ói tuwaiya no accíl, fulla gile baf tuwaiya no accíl, mottor sair bosór fua accíl uggwá bibi. Hozrote Hodijatul Kubra Allar nobir wahir douror cúrur mazé ratiya hoisam górot no táito, ó gas uggwá zai aró etekaf loito. Keén nekkar bibi. Allar nobi jonabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamor zerwa sairwa loi aró Hozorote Hodijatul Kubra góror maze boi bole raitti abol Allar dorbaror maze hañdi hañdi táito. Ó Allah, mor hósom aijja toré razi goríbolla góttu bair ói giyé goi. Mor hósom aijja mui baade tuwaiya nai. Morile mui baade fuaingún baade hároiya nai. Sóñle baf mori giyé goi, ma mori giyé goi. Ó Allah, toré foriyad gorór, mor hósomoré tui góror maze cúndor gorí aní de. Eén gorí aró Rasulullah sinta goittó de, Hozorote Hodijatul Kubra. Allar nobi bole duniyattú mori baade, Allar nobittún Hozorot Hodijar monot uille, sóol uggwá bole zafarai, Hozorot Hodijar fúañti óile mani, fúañti maiya óile nani luwa, íinoré barat gorí aró sóol musto dibe zai. Hozorot Aisha ye hoitó, hoóde, "Ya Rasulullah, buri uggwá kiyá óre héen gorí mori zor goi, íba duniyar maze nai ó." Rosule biya gorór ottór maze ho bosór Hozorot Hodija? 45 bosór, ar ek rewayetor maze 40 bosór. Allar nobir bosór accíl de ho bosór de? 25 bosór. Añárar decor maiyafuaindóttun 40 furaile hái sottó sundor. Eén uggwá fura maiya bole, Allar nobi háyat furaiyé ki no fura de? 53 bosórot zai aró Allar nobi ar biya gora cúru goijjé de. Duniyar, sai sola duniyar hom bou solaiye hoóde, hoóde tuáñrar te moda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziba accíl, íba hoóde bou fola accíl. Ki fola accíl de bole de? Bou fola. Hoóde ummotoré sairgwá goittó, íba hoóde 11gwá goijjé. Ó no buzó de taré buzái diba de. Añárar nobi jonabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamoré Allar zate pake galeban duniyar 4000 morotfuaindóre sahabot di. Ó Allah, jonnotor bole de 40 morotfua. Jonnotor morotfuaindóre sahabot di. Endilla óibo de ze lasor dorojar jonnotire Allar zate pake 72 gua hur dibo. Ó dibo de? 72 gua hur dibo. E hurilla zodi ane wahedor maze ek dinor bútore bekkún loi mil milap goittó fare, mil milap gorí faribo de, héndilla bole cókti ola óibo. Ontora jonnotor morotfuain ókkol, héndilla jonnotor 40 morotfuainor sahabot Allar zate pake pegambore din. E pegambore sahabotor juwanir thaimore niki biyata maiya bole háraiyé, niki biyata maiya bole háraiyé. Allah háraiyé bái. Biyata lai no niki de. Allar nobir boyos 53 bosór óiye diya, pegambor haré biya gorédde, Hozorot Saudare eddu, Hozorot Sauda yó bura, biyata maiyafua, Hozorot Aisha Siddiqa uggwá bura melafua biya. Añára juwab diyum de, añárar nobi zodi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zodi bou bou óito, nizor juwanir thaimore uggwá bura maiya bole ki no goittó, hárai no dile. Manúic ókkolor morotfuaindór main juwani hotodin táke de? 40 bosór foijjonto. Allar zate pake tare zare diye, tare more foijjonto diye. Añára ora to bura manúic asé de, ma to bole hoó dabai beri onora siniba. Ella íba mane sahabe zare hoile íbare baáre zaibálla dóri dóri loi zai diya fore, añdá ói giyé. Welcome to Arakan Supporters. Sótor baáre giyé, aijja ket ket morotfuain asé. Beçi fisóttu loi diba, adiyá loi diba alaya. Kiyá? Allar zate pake yián ekkán niyamot. Endilla niyamotottún maáre loi de báiyain beci asé. Hás gorí Allah zar niyamotore te hára binaite, ere uwai há de.